Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги харах далыгар биэриини көрөҕүт, студияҕа Георгий Белоусов. Ханнык баҕарар бу ыччаты иитэр, үөрэтэр үөрэх кыһата уһуйааччыларынан сыаналанар. Быйыл Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын төрүт култуура салаата тэриллибитэ 35 сыла. Онон бүгүн мин биэриигэ ыҥырдым. Бу үөрэх кыһатын маастар педагогун, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитин, гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕын Мария Гаврильевна Боппойонованы. Үтүө күн. Мария Гаврильевна, дьэ, бу сүрдээх үчүгэй үбүлүөйгүтүнэн үөрэххит кыһатын 35 сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна кэпсэтиэххэ. Эйин кытта кэпсэтэр дьэ мин санаабар олох ураты булу дии саныыбын. Тоҕо диэтэргэ мин куруук истэбин. Мин ити эргин ыччаты кытта билсэбин ээ. Элбэх ити культура колледжыттан бүтэрбит ыччаты билэбин. Ону дьэ эн тускунан наһаа үчүгэйдик ахталлар учууталларын туһунан. Ону дьэ бүгүн хайдах эрэ эмиэ үөрэбин, долгуйабын. Чонуттан дьиктитэ диэн маннык баар эбит. Эн биографияҕар көрдөххө, дьэ бэйэн 1985 сыллаахха Москватааҕы бу Щепкин аатынан үрдүкү үөрэҕи, артыыс үөрэҕин бүтэрэҕин. Оннук киһи оттон театрга үлэлии сылдьар диэн хайдах киһиэхэ өйдөбүл баар. Оннук буолуохтааҕын курдук. Эн дьэ бу хайдах аһа оҕолору иитиигэ, үөрэтиигэ булаары буолан өссө олох бу саха төрүт култууратын, үгэһин үөрэтиигэ кэллиҥ? Дьэ уола уолум ото уһун буоллаҕа итини кэлбитим. Мин бэйэм Тааттаттан Чөркөөхтөн төрүттээхпин. Оҕо эрдэхпиттэн били сыанаҕа куруук ааҕар этим. Үгүс элбэх холобур ити монтажтары, оччолорго да литературнай ити композициялары, поэтическай композициялары игин туруораллар диэн аҕай этэ. Ол онно куруук били ааҕааччыны сылдьааччыбын. Инньэ гынан буоллаҕына бэйэм хайдах эрэ культураҕа сыстаҕас этим. Уонна оттон биир хайдар оҕо эрдэхпиттэн били дьылхам диэххэ дуу таайар дьылхабынан оттон били арааһа таайан таайан эбитэ дуу или бэйэм оннук кутум хүрүм онно сытар эбитэ дуу оҕо эрдэхпиттэн наар кэнсиэрдии оонньуур этим оттон үксүбүт оннук эбитэ буолуо сэбиэскэй хаҕана аттар алжиярбыт оннук буоллаа дии ону ити хайылыкка үөскээбит оҕобун мин бэйэм ол хайылыкка сылдьаммын игин холобур ити титииккэ туох даҕаны күн бүгүнүгэр дылы били оҕолор көрүстэллэр эрэ наһаа үөрэ-көтө ахталлар ээ кэнсиэр бөҕө тэрийэр этим Ырыа-тойук боҕоллатабын, үҥкүү бөҕө үҥкүүлэтэбин, сыаҥка бөҕө туруорабын. Чэбэм итинник хайдах эрэ оҕордохпуттан дьарыгым ол онно туһуланар этэ сөп. Онно оонньуур игин да буоллахпына туохтан тугумнары улахан били маннык киэҥ баа сценарийдаах буолааччы. Онтукпун наһаа өйдүүбүн уонна толооҥҥо киин баран манна хобул соҕотоҕун олорон эрэн минигин эмиэ дьэ ону маны били хайаан оҥорон көрө-көрөбүн дьэ ырыа-тойугун бөҕө булааччыбын игин. Хэпте ону Ити культураҕа итинник сыһыаннаахпын билэн эбитэ дуу, ото көрөн буолуо да мин туохтаах этим, күтүөттээх этим һэ. Ийэбин кытта бииргэ төрөөбүт эдьиийим кэргэнэ артыыс киһи. Бурнашов Эдуард Аркадьевич диэн. Ити Иванова Александралаан кытта бииргэ үөрэммит туох Аҕа көлүөнэ. Аха, аҕа көлүөнэ артыыһа. Ол мин кыра эрдэхпиттэн наар этэ, бу кыыс артыыска барыы диир этэ. Артыыска наһаа барсар дириэтэ куолаһа улахана, чөллөркөйө, оччолорго били улахан оҕус куоластаах этим. Онно буоллана хирэйэ хараҕа били маннык чын уччулайта выразительный диэн. Наар инньэ диэн били отон маны оҕо хайы сылдьар буоллаа дии. Өй уга сылдьар. Этэ сылдьара оҕону иҥэринэн иһэр, истэн иһэр. Истэммин уолуну хайда эрэ били олорон хааларбат да киһи мэйиитигэр. Ити курдук отто улааппытым, онтон буллаҕына оскуола бүтэрэн баран ханна барарбын ыла билбэт этим. Олох туох да үөрэҕэ суох киһини оччолорго били Чапчылҕан кулуубугар биир дириэктэрдээх кулуупка туох штат эбэннэр худрук диэн холобур ити үлэҕэ ыллылар. Ону мин 16-лаахпын, иһиттэбин туола да илик киһи онно биир сыл худруктаатым. Ыы, дьиэбин ахтан олох иэдээн. Онтон буоллаҕына ыллым даҕаны саас буоллаҕына туохха. Сайын үөрэххэ туттарсыбын диэн баран дьиэлээн хааллым. Онно онно сыттым. Күһүн кэллим төттөрү. Кэлэн бараммын дьэ ити курдук ырыттым этиэ тылы Ол тухары булана промкомендакка да үлэлээтим, почтаҕа почтальоннаатым даҕаны. Бүтэһик сылбар буоллаҕына оройуон культуратын киинигэр тугунан методиһынан ылбыттара. Онно үлэлээтим. Ол үлэлии сырыттахпына буоллаҕына арай туох диэн кэллэ били Шипкин быйыл набор оҥорор үһү диэн. Оны ол тухары буоллаҕына ханна туттарсыахпын билбэппин. Наһаа-наһаа били хайыыбын эрэйдэнэбин. Ону тут үөрэниэхпин баҕараахтыыбын булла. Ол һыртахпына буолла дьэ инньэ диэн сурах кэллэ. Мин дьэ туттарсаммын киирэн хааллым. Киирдим, 5 сыл үөрэнним. Наһаа үчүгэй учууталларга үөрэммиппит. Дойду тэбэр сүрэҕэр. Дойду тэбэр сүрэҕэр, оччолорго били олох ханаан ханаабы тиийбэт эрэ буллаа дии. Этте. Ол иһин наһаа үчүгэй этэ биһиги кэммитигэр кырдьы Москваҕа тиийии диэн олох остуоруйаҕа киирбит курдук буоллаҕа дии. Кэлэн бараммыт буолла дьэ ити туох диэн баар дии театрдарынан түҥэтии. Ити арыы туох оҕус этэ чэ уустуктардаах оҕус этэ диэбит курдук. Онно араас били, били критерийинэн кэлэллэр буолла туох ылаллар артыыстары ханнык оччолорго амплуа диэн иһин били маннык хайыыр оонньуур быһылаах этэ оруоллаах быһылаах этэ амплуаҕа да наадыйаллар онно буолар режиссер бэйэтин көрүүтэ оччолорго ким Федот Федотович Потапов театртан бүтэн Нерюнгрига били кукольный театр тэрийэн онно тиийэн үлэлиир Барыыһап Андрей Савич сабыс саҥа үлэлээн эрэр дьэ режиссер туох театр били туга маннык саҥа били хайаан дьэ саҥа суолга үктэнэн ааһаан дьэ олох били өр хайтаах даҕаны ынырыктаах маннык туох кэмнэрэ буолла өрө күүрүүлээх кэмнэрэ гин этэ биһигини буоллаҕына Ньурбаҕа ыыттылар Ньурбаҕа ыыттылар онтон буоллаҕына мин чэ күһүн барыахтаах буоллаам дии аха Күһүн барыахтаахпын, кэргэним буоллаҕына уже Москваттан туохха армияҕа баран хаалбыттара. Армияҕа дьыл или уолаттар Москваттан сразу армияҕа ыыппыттара. Маны раппакка кэбиһиэххэйин Мария Гаврильевна кэргэнэ оттон бииргэ Щепкиҥҥэ бииргэ үөрэннэххит Киинэ режиссера Никита Ржаков. Аха, сөп. Оччото кини армия баран хаалла. Армияҕа баран хаалла. Аха. Оттон мин кэлэмин буоллаҕына, били хайын туохха бардым, дьоммор бардым. Ара уолум ыарыйда, оччолорго оҕолоохпут. Өтөллөр, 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 хотулаан кэбиһэр, өтөллөр, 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 хотулаан кэбиһэр. Онно оннук гынан били күһүҥҥэ дылы олордум. Инньэ гынан мин үлэлээбэтим. Барбатым. Уонна ыллым даҕаны били эдьиийим аҕаммаҕа кэл диэбиттэригэр онно уолбун туоттан баран баран хааллым. Онно бараммыт дьэ үчүгэй буоллубут, арыйды бэттэх кэллибит. Отто уол олордохпуна Нерюнгрилар гастроллуу кэллилэр. Онно баллай үчүгэй баҕайы дьэ Нерюнгригэ кэл, биһиэхэ дьэ наһаа үчүгэй, онно хаҥа куорат, дьиэ-уот барыта баар диэн буолла. Ити миэхэ олох туох курдук иһилиннэ. Түҥ-түҥ дьиэ-уот диэн оттон оччолорго били туох буолла дии. Наһаа ыарахан этэ буолла уустук. Ыларга буларга инньэ гынаммын дьэ бараммын бээ боруобалаан көрүм диэмин Нерюнгригэ бардым. Чүй баҕайы үс хостоох мас дьиэ гынан баран туох даҕаны дьахай үчүгэй били 112 серия курдук дьиэ биэрдилэр. Этэги толору хаччылыылаах диэбит курдук. Аха. Хөп наһаа үчүгэй балконнаах гин оччолорго биһиэхэ олох остуоруйа курдук буллаа. Дьэ онно тиийдим, уолбун илдьэ бардым, онтон кэргэним кэллэ, армияттан кэллэ. Чэ Олох туох буолбатах мин суох куукула миэнэ буолбатах эбит диэн эмиэ өйдөөтүҥ. Аха. Оттон мин эмиэ өйдөөн гынан баран Федот Федотовиһы ол онно ити били ахтан аһарыахпын баарабын наһаа үчүгэй үлэлиирэ тартыһы кытта. Хайдах эрэ улаханнык тугу да этэрин игин соччо маннык өйдөөбөппүн. Гынан баран олох онно киһи барытын оонньуу курдук буолаҕын һэ дьикти баҕайы оннук туохтаах этэ били олох эйигин эйииттэн били пластилинтан били тугу тугу эрэ фигура оҥорор курдук олох оҥорон таһарааччы аны иккис оҕолонор буоллум онтон буоллаана оҕонньорум была дьэ миэн куукула миэнэ буолбатах эбит диэн баран эти Дьокуускайга кэлэн дьиэ көрдүүр уонна Саха театра киирэн хаалла Оттон биһигини оттон күккүрэтэн ыллаҕа дии. Ыҥырдаҕа. Мин иккиһин оҕолоннум. Это ол Нерюнгригэ оҕолонон баран кэллим. Кэлэн бараммын аны икки суолум ыалдьар этэ. Сүрэҕинэн. Сүрэҕим мөлтөх этэ. Ол иһин хайдары театры уже миэхэ туох курдук буолан хаалла били. Оҕоҥ дуу, театр дуу. Аны туон Никита дьонноро кырдьаҕастар миниэн була тыаҕа олорор кырдьаҕас эмиэ оҕону көрөр кыаҕа суох биһи хааллар хааллар бар кыахпыт суох ол иһин оттон. олоруохтаах курдукпун. Этте. Ол олордохпуна туох Анастасия Николаевна Габышева диэн ити Шепкиҥҥэ үөрэнэ сырыттахпытына биһиэхэ икки сыл кэлэн стажировка барарбыт били Шепкин училище иһинэн культпросвет учуутала оччолорго режиссура салаатын учуутала этэ. Кини миэхэ эттэ. Кэлэҕин дуо? Миэхэ үлэҕэ диэн. Бэйэбэр напарница наада диэн. Эй, үөрэ-көтө сөбүлэстэҕим дии. Кэллим. Арай 1989 сыллаах эбит. Факультатив арыйдылар ити театральный хала иһинэн диэн. Ону Дьэ ыллыыллар, туойаллар сахалыы, туох ыйым буҕа маннык кэлэн композиция оҥордулар, хайаатылар. Ону бүтэһик экзаменнэргэ мөһөрүттым. Ол композицияны өйдүүбүн ээ. Ген ырыалардаах ген сүөпай маннык композиция это ол быһыгар чабырҕахтыыллар, ол быһыгар сахалыы оонньууллар, хайыыллар, кириэс сибии оннук маннык дьэ туох боҕо буолар. Эһиилгитигэр 1991 сыллаахха ити төрүт культура халаата аһыллар диэн буолла. Как раз ол саҕана били национальный концепция ылыллан, үөрэҕириигэ барыта дьэ били туох киирэн национальный төрүт культураны үөрэтии тиһаҕаламмыта да. Ону үчүгэй баҕайытын онно үлэлээн киирэн бардылар. Охоноһой Хэминэбис оччолорго ити итиннинэ буоллаҕа дии. Өссө мин телевизорга иҥ көрбүтүм, кини Саха театрыгар ити артыыстары мунньан кылыһахха игин үөрэтэр эбит этэ. Онтон буоллаҕына ол режиссура халаатыгар буоллаҕына Оттон биллэр киһи Анатолий Иванович Васильев. Киинэҕэ игин били бастакы киинэлэрин сайылык киинэни игин устубут игин ааһа туох даҕаны киинэнэн наһаа ыалдьар киһи этэ көрүүлээх баҕайы уонна дириҥ баҕайы маннык өйдөбүллээх баҕайы бу үөрэх хайда барыахтааҕын игин барытын наһаа үчүгэйдик билэр ол киһи идеятынан дьэ ол Охоноһой ыҥыран аҕаллахтара дии. Ол иһин ол дьэ Охоноһой минибистиин иккиэн үчүгэйдик тандым буланнар онно уол факультатив аһан бараннар онтон дьэ эһиилгитигэр ол салааһыллар. Ааха. Ол кэлэн мин буоллаҕына режиссура диэн предмети туттаран кэбистилэр. Биһини буоллаҕына били ырыа ырыаҕа тойукка үөрэниэхтээхтэр. Хөп Ити норуот тылынан уус-уран айымньыларын барыта хатыахтаахтар. Тойук буоллун, туох оһуохай буоллун, чабырҕах буоллун, норуот ырыата буоллун, олоҥхо буоллун да ону таһынан буоллаҕына били норуот инструменнарыгар оонньуохтаах, хомуска оонньуохтаах да уонна буоллаҕына туох туох бар этнографияны, фольклористиканы игин барытын теориятын барытын үөрэтиэхтээх. Ону онно буоллаҕына туох диэн саамай хүнньэ ыһытар ити оҕонооһо эминэбис этэринэн биһиги үөрэхпит сиэри-туому үөрэтэр. Итини таһынан. Итинник ырыаҕа эрэ үөрэтэр, холобур, атын сала үөрэхтэр эмиэ бааллар, холобур, музыкальныйга да баар да. Оттон биһиэнэ буолла хаамай уратыта хаамай күүһэ ыһытар сиэри-туому үөрэтиигэ. Ону сиэри-туому үөрэтиигэ Уонна буолла ити оҕолор ити атын бэйэлэрин сүрүн предметтэригэр ити сатабылларын барытын көрдөрөр, ону түмэн барытын биир испиктээкилгэ холбоон таһаарар предмет буолар сиэр-туом режиссурата диэн предмет. Ол предмеккэ мин үлэлиибин, үлэлээн кэллим. Тылынан уусуран айымньыбыт чыпчаала олоҥхо. Ааһап эһиги ми олоҥхоҕо улахан болҕомтону уураҕаттаппа дии. Бу эн эппиккин бу олоҥхо сүрүн уратыта тэтимин быспакка куллугураччы этиитигэр ааҕыытыгар сытар диэн. Чэрэ кыратык олоҥхо туһунан кэпсээрэ. Мин буоллаҕына Аан маҥнай Чөркөөххө сылдьаммын Слепцов Баһылай ити куорсуннаах аҕата Хыанаҕа тахсан туран Ньургун Боотур олоҥхотун туойбутун истибитим. Туохтан ырыгы үчүгэй онно били үчүгэй да буолар эбит дии санаан олох киһи били куолаан аһаа үчүгэй этэ. Олох хайа киһи кулгааҕын хымнатар диэбиккэ дылы. Онтон буоллаҕына радиоҕа хам-түм ити Гаврил Колесов туга тахсыбытын кэннэ, пластинката тахсыбытын кэннэ тугу биэрээччилэр. Ону буоллаҕына мин айыы умсууру даҕаны олох просто радиобын хаһыт бile хайдыараны туруоран бараммын дьэ айыы умсууру даҕаны дьэ хайыыр этим. Истэр этиҥ. Истэр этим аха. Уонна ол ырыаны онно онтон үөрэтэн ылбытым. Онтон ол пластинка тыласпытым. Онтон буллаҕына туохха этэй? Ото баар эбит маннык бэйэҕэр интэриэс. Оттон Щепкиҥҥэ сырыттахпына биһиэхэ арба. Ити умнан кэбиспиппин наһаа үчүгэй учууталлаах этим. Петр Никифорович Дмитриев били туох бэйэтэ фольклорист били олоҥхо боҕону хомуйбут Анегина Лина кэргэнэ да туох учуонай киһи да. Кини буоллаҕына кини туутук. Наһаа үчүгэй. Кинини буоллаҕына эмиэ ол ким улахан театрга, Большой театрга Анегина Егоровна стажировка барарыттаҕына икки сыл кэлэн биһиэхэ үөрэтэ сылдьыбыта. Щепкиҥҥэ. Ааха. Ону миигин буллаҕына хайаан туран киһиргэ киһиргээн эрэбин диэбиккэ олох сөбүлээн туран ыҥырар этэ. Интэриэстээхпиттэн билэр быһылаах. Оннук эбит. Уонна ыҥырар этэ уонна били олоҥхо туһунан наһаа кэпсиир этэ. Иһитиннэрэр этэ. Бэйэтэ ыллаан иһитиннэрбитэ олох. Да. Олох кутуллар туох туохтаах кулуһахтаах олох үчүгэй да үчүгэй ырыаһыт тойуксут эбит этэ. Ыллаан иһитиннэрбитэ биирдэ уол кыра хоско олорон эрэ мин кинигэлэр быстарыгар үөрэнэр этибит. Ой, онтон хайдар били тойук иин үчүгэйин дьэһин өйдөөн бардаҕым дии. Үчүгэй ити ырыа, үчүгэй туох киһиэхэ итинник дьайар буллаҕа ити. Эпте. Отон орто таһымнаахтары истэ сылдьыбытым буолла баҕар оччолларыым оҕо эбитэ буолуо. Били ЮНЕСКО олоҥхону шедевр быһыытынан биллэрбитин кэннэ туох олоҥхо курсун дириҥэтэн үөрэтии курсун анал курс арыллар диэн булла. Мигин халайааччынан анаатылар. Мин буллаҕына дьэ оччолорго Петр Егорович Решетников көһөҥө Бүөтүр мин Туох да дьүөгэлээтэр дьүөгэм, оҕо эрдэхпиттэн олох билэтэргэ дылы бииргэ төрөөбүт эдьиийим курдук ту, балтым курдук ту дьүөгэлээхпин. Ол кини аҕата. Аа, ийэ олоҥхоһут. Кини алаадьытын элбэхтэ иһиэбитим, кини били көбүөрдээх лэппиэскэтин элбэхтэ иһиэбитим, кини Анна Спиридоновна кэргэнин гиэнэ буолла, туох да ащыппа үчүгэй боҕо. Элбэхтэ сылдьар буолла. Кинини дьэ оччолорго били ийэ олоҥхоһут. Дьэ үөрэ-көтө дьэ мин дьэ аҕаламмын бу курска олох аҕа курдук, эһэ курдук туттаран кэбистим. Наһаа үчүгэйдик кэлэр, сыл аайы кэлэр, сылга иккитэ кэлэ-кэлэ биһиэхэ нэдиэлэлээх маннык курстары ыытар. Сөп. Кэпсиир олоҥхо туһунан, олоҥхо туһунан үчүгэй баатык иһитин, хайыыр иһитиннэрэр, ону таһынан олоҥхолоон. Оҕолорум бастакы курска киирэн бараннар били утуйаллар этэ. Олоҥхо олобру ону мин манаан аҕай олоробун боло биир да киин утутумаарыбын. Ону чэһин ол да буолаллар олороннор истэллэр. Ону үчүгэй баата сэргэхситэр бэйэтэ ньымалаах. Олорон эрэ үчүгэй баатык ханна тиийдим этэ оҕолоор диир. Оччоҕо оҕолор уһукта биэрэллэр аха. Били кыыспыт аата ким этэ эйигин диэбит курдук холобур итинигин туохтар биэртэлээн били уһугуннарар ньымалаах үчүгэй баҕай учуутал буолла бэйэтэ идэтинэн. Инньэ гынан буоллаҕына үчүгэй баҕайытык үөрэммиппит Бүтэһигэр буоллаҕына, ол онно сылдьаммын дьэ бэйэм ити олоҥхону ааҕыы хайдах буолуохтаах эбитий диэммин дьэ толкуйдуубун буоллаа дии. Оннуттан ити кинигэлэри ааҕабын. Ол онно үчүгэй баҕайытык ити Евдокия Поликарпова игин кинигэтигэр үчүгэй баҕайытык куллугураччы ааҕыы тэтимэ диэн сурулла сылдьар. Ону булан дьэ үөрүү-көтүү буолан мин били хаҥа били туох эрэ бэйэбэр эбиммит курдук санаммытым. Эй, бу маннык куллугураччааҕы диэн ол иһин даҕаны ити биир туох курдук хааһахтан хостуур курдук олох хостоон таһааран били куталлар эбит диэн да. Онтон бэйэм олорон эрэ ырытан көрөбүн. Ырытан көрөбүн, холобур ити туох хокуонугар түбэһиннэрдэххинэ, холобур хоһоон игин ааҕыы хокуонугар, кэпсээн ааҕыы хокуонугар түбэһиннэрдэххинэ, нуучча гиэнигэр да, холобур, саҥа понятие диэн баар дии, хаҥаттан хаҥа киирэн иһи, холобур, Онно эн, холобур, эн хайыахтааххын, ударение оҥоруохтааххын, бу тылы бэлиэтиэхтээххин диэн. Батта өйдөбүл баар дии. Хөп. Отто хаха гиэнигэр олоҥхотугар буола холобур былыр-былыр диэн биир понятие буолла. Ону буолла былыргы дьылым былдьаһыктаах быраман мындаатыгар урукку дьылым охсуһуулаах улаҕаа өттүгэр ааспыт дьылым алдьархайдаах анараа таһаатыгар диэн тыл оонньооһуна дии. Этэр өйдөбүлэ биир эрэ Биир батта. бол. Ол иһин буоллаҕына ити курдук этэллэр эбит. Хаамай үчүгэйэ били туга итиннэ сытар эбит диэн били тиийэр буоллаҕа дии. Кэрэхсэбиллээҕэ Кэрэхсэбиллээҕэ. Биири араас тылынан итинник кэрэтик этэн киэргэтэн ойуулаан дьүһүннээн ойуулаан дьүһүннээн ааһа. Дьэ киһи киһи үөскүүлүгүнэ диэни холобур биир саха биллэ илигинэ икки хаҕа иитиллэ илигинэ үс саха үөскүүлүгүнэ түөрт саха төрүүлүгүнэ ону о хаҥа понятиены этэргэр хайыыр буолаххына манна биир понятиены биир саха биллэ илигинэ икки саха иитиллэ илигинэ дии турбат буоллаан дии. Ону сууланар ана размерынан бэйэтэ ити үчүгэй олоҥхолорун гиэнэ олох бэйэтэ дьаха үчүгэйдик аны һууланан биир туох кэлимсэ били. туох буолан хаалар, били тэтим. Эттэ. Ол оннук гынаммыт отто итинник таһааран, ээ бу сылдьар эбит хаама хүнньэ бу маннык буолуохтаах эбит диэттэн өйдөөн истэ сылдьар дьоннор онто иһин үөрэнэн киирэн бардахпыт дии. Мин боло холобур ити олоҥхо конкурстарыгар сылдьааччыбын. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй эйгэ. Олох киирэҕин олох туспа эйгэ. Туспа айылҕа, туспа холобур олох ол онно киирэн баран били түүннэри үчүгэй баҕайытык истэллэр, да муҥха олоҥхото буоллун, ити олоҥхо ыһыахтарын олоҥхолоро буоллунар, дьэ түүннэри истэ-истэҕин дьэ бэйэм бэйэҕэр сылдьаҕын диэбит курдук. Мин аһам манна киирэн бараммын өссө хас сыллаахха эбитэ буолуо, олоҥхо спектаклин туруорбуппут. Хатан эрбийэ бухатыыры туруора сылдьыбытым. Онтон буллаҕына бу анал курска буоллаҕына тугу көһөҥө Бүөтүргэнин бэйэтин гиэнин туруорбуппут. Күүстээх уоттаах күн күндүлү бухатыыр диэни. 2009 сыллаахха олоҥхо туруоруута хайдах булуохтааҕый диэн оччолорго оччолохон били уох урут били этэргэ олороллор олорон эрэ ааҕааччы баар уонна буллаҕына били туран эрэ ыллааччылар бааллар диэбит курдук эрэти буллаа дии. Ону дьэ ол толкуйдааммыт туох эрэ хайдах эрэ кини киһи воображениета буоллаа дии. Оҥорон көрөр бул эйгэтэ. Батта. Ол иһин буллаҕына кини эйгэтэ булла хайдар маны курдук салгын курдук буллаа дии. Диэн холобур ити итиннигин хайааммыт теориялааммыт тигин били хамсаныылаах иҥин оҥорбуппут сөп. Наһаа сэҥээрбиттэрэ, сэргээбиттэрэ, хака театры көрдөрбүппүт. Бэт үчүгэй оннук үлэ-хамнас барбыта ити курска. Уол оҕолорбуттан онтон билигин икки кыыһым бэйэбитин кытта тэҥҥэ үлэлии сылдьар. Биһи кафедрабыт уопсайынан хаамай уратыта туохха сытар. Биһи үлэһиттэрбит барыта бэйэбититтэн иитиллэн тахсыбыт дьоннор. Ити билигин бэйэбитин кытта сылдьар үчүгэй баайтык Михаил Винокуров билэргит буолуо да, куорат ыһыаҕын алгысчыта, оһуохайдьыт, тойуксут, импровизатор хомусчут да, туох баар били иһиири-туому барытын билэр, туох даҕаны олох били сир түннүгэ диэн киһи ааттыан сөп буолуо. Ити кини бэйэбит оҕобут, ити 1995 сыллаахха бэйгини бүтэрбитэ. Онтон бу Лыткина Галина Анатольевна диэн баар эмиэ дьамааны куолас Мэҥэ Хаҥалас кыыһа туох даҕаны эмиэ олох эн кинини кытта кэпсэттэххинэ били былыргы умнубут эдэр оҕо буллаа дии дьиҥэ түөрт хаҥа тахсан эрэр кыыл гынан баран былыргы умнубут тылларгын өйдүүгүн. Били хуоруна буллаан этэн турарбат да хаһан эрэ хахылыы билэн билэр эрдэхпинэ диэн. Киһи иһин биир тыаттан тэйэн хааллын даҕаны умнар эбиккин кыралаан. Мин кинини кытта кэпсэттэхпинэ кинини иһиттэхпинэ холобур ээ кыдьык даҕаны маннык этии баар этэ дуу диэбит курдук оннук эмиэ үчүгэй баҕайы олох көмүс куолас үчүгэй кыстаахпыт ону таһынан ити олоҥхо курсуттан ааһа ити икки кыыс Мыреева Василица диэн уонна Харитонова Сардаана диэн Васильевна диэн билигин бэйэбит сэбиэдиссэйбит буолан олорор Ити то кып-кыра олор буолла дьиҥэ да. Ҥадан баран туох да дьахай үчүгэй үлэ-хамнас буола буола сылдьаллар. Кэлэн бэйэҕитигэр үлэлии сылдьаллар. Барыта ол инньэ гынан били тиһигин быспат. Аны була билигин була олох эдэр оҕолоохпут эмиэ. Ити буоллаҕына бэйэбит били туохпутугар сылдьан эрэ бэйэбит хоннохпут анныгар сылдьан эрэ диэбит курдук үчүгэй баҕайы иитиллэн тахсаллар. Иитиллэн тахсаллар уонна били үөрэх ыһыллыбат. Ити холобур уол Хонооһо Хэмнэбистээхтэн Анатолий Ивановичтаахтан барбыт суолу холобур илдьэ баран иһэр буоллахпыт дии. Преемственность баар ити үчүгэй баҕайы. Ситим. Ааха, ону таһынан буоллаҕына биһиэхэ хара маҥнайгыттан олох миигин кытта тэбис-тэҥҥэ холобур ити кэлбит Александра Николаевна Васильева диэн баар. Кини була саха тылын литературатын учуутала гынан баран олох били эмиэ биһи кафедрабыт олох били тула буоллаа дии хүнньээ диэбит курдук. Ону итинник үчүгэй баҕайытык үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Ото хаҕалааччыларбытын аахтар буоллахха, итиннэ уһуйууга буолуо Хонооһо эһэргэ буоллаҕына Иван Герасимович Васильев Алгыс бэккэ Уйбаан. билэҕит Алгыс Уйбаан. Кини үлэлээбитэ. Василий Андреевич Ноговицын үлэлээбитэ. Эпкини буолла фольклористиканы, этнографияны биэрэр этэ. Чабырҕах диэн ити монографиялаах. Кини эрэ соҕотох ыраах этэ чабырҕахха улахан үлэлээх быһыылаах. Ким Каратаева Любовь Афанасьевна үлэлии сылдьыбыта кылгас кэмҥэ дьэ ити курдук холобур ити уһуйааччылары мин этэбин. Уонна Савинов Александр Васильевичтиин эмиэ бэйэбит оҕобут. Мария Гавриловна, кимиэн эмиэ туттааҕын диэттэн биллэн турар Аграфена Дмитриевнаны. Оо, Кини кэмигэр тутан буол. үлэлээтэҕин дьэ. Аха. Кини кэмигэр үлэлээ. Аҕыйах тылы кинин туһунан тугу этиэҥ этэ? Хайдах халайааччы этэй? Аграфена Дмитриевна бу үөрэх саҕаланыытыгар уопсайынан бу колледж Уруккульпросветтан Училище буолбута, училищеттан колледж буолбута, ити уолларын, ити хайысхаларын үөрэх хайда барыахтааҕын, ханнык халаалар баар буолуохтаахтар онтон барытын уларытан, тэлэритэн, саҥалыы тыыннаан да, холобур ити хаҥа отделениелары арыйан, Аны дьаҕайдаах улахан киһи хайысхалаах үлэни ыыттахтар ити. Национальный концепция буолан ити биһи аһыллабыт, ону таһынан эстраднай диэни аһар, цирковой диэни аһар да. Элбэх-элбэх холобур ити кэлин буоллаана фото-видео творчество диэни арыйан холобур ити сүүрбэттэн тахса Өссө бэйэтин кэмигэр дикторскай эмиэ баар буола сылдьыбыт үлэлээбит. Ото ити фото-видео творчество ол олор диэн. Аха, ити иһигинэн дикторскай диэн биир курсула сылдьыбыттара. Кэми кытта олох тэҥҥэ хардыылаан үчүгэй дириҥник киэҥник көрөн оттон үлэлэппит эбит хайысхатын ыйан биэрдэҕэ ди колледжы. Оттон билигин Захар Николаевичка үлэлиибит, эмиэ наһаа үчүгэй үлэлии сылдьабыт дии саныыбын. Эмиэ бэйэҕит үөрэнээччи Да, ити аха атын салаагынан баран бэйэбит үөрэнээччибит. Эмиэ колледжы бүтэрбитим диэн мин ону өйдүүбүн. Олох эмиэ наһаа үчүгэйдик били үлэбитин салайар. Эттибит. Киһи үлэлээбэт да киһи үлэлиэх курдук салайар. Кини кэлиэҕиттэн биһиги наһаа онно-манна сылдьабыт. Наһаа элбэх ири көрдүбүт. Элбэх фестивалларга сырыттыбыт. Инньэ гынаммыт буоллаҕына, оҕолор наһаа уларыйдылар. Оҕо итинниккэ баран кэллэҕинэ, ити фестивалларга игин сырыттаҕына, олох туох эбит били хараҕа аһыллар диэбит курдук ыыра кэҥиир, хараҕа аһыллар уонна буоллаҕына бэйэтин культуратын дьиҥ-чахчы таптыыр уонна сыаналыыр буолар эбит. Тэҥнээн көрөр буолла. Кини анараатах тиийдэҕинэ интэриэһиргэтэрэ эрэ диэн бэйэтин культурата буоллаҕа дии. Хэптэ ол онтугатын били дьэ өйдөөн оҕо хараҕа аһыллан кэлэр. Итинник политиката да буоллун, аны хас биирдии оҕону холобур кытта наһаа үчүгэй бэйэтэ сыһыаннаах. Хэптэ хас биирдии оҕону холобур кини бэлиэтээн, билэн, көрөн уопсайынан биһиги туохпут атмосферабыт туох диэххэ сөбүй биир дьиэ кэргэн курдук культура колледжа. Бу эһиги эйгэ диэн театрга ити бэйэҕит үөрэххит кыһатын иһинэн буллаҕа да? Ити үөрэхпит кыһатын иһинэн. Сөп. Онон бу 2004 сыллаахха бу сүүһүн туолбут эмээхсин тойуга диэни бу эһиги Синяя птица фестивальга көрдөрбүккүт кыайыылаанан тахаҕыт. Бэл диэтэр бу эйгэ диэн театрга народный диэн ааты ситиспиккит. Кыратык ити театрын туһунан кэпсээрэ. Эйгэ диэн холобур сиэр-туом театра диэн тохонаамистаах баалларына ааттаммыта. Онтон буоллаҕына биһиги ити испиктээкилгэ кыайбыппытын кэннэ народнай театрдар били халайааччылара кэлэннэр көрөн бараннар бу олох народнай буолар холобур эһиги туохтаах эбиккит диэннэр биэрбиттэрэ. Бу театр иһинэн буоллаҕына туох да дьахай элбэх хайысхалаах бөлөхтөр бааллар. Туйаарар диэн кыргыттар ырыа ансаамбыла баар, Толомон диэн уолаттар ансаамбыллара баар, Күрүлгэн диэн хомусчуттар ансаамбыллара баар, Оргуй-чоргуй диэн чабырҕахсыттар ансаамбыллара баар, эбити курдук. Ону таһынан өссө ким ити Георгий Георгиевич биһэх үлэлиһилдьибит Сергучев. Эстрада оттон хаамай туга да аҕата ити театрбыт буоллаҕына барара кэлэрэ даҕаны элбэх, ол бу холобур нэһилиэнньэҕэ ыытар үлэтэ да элбэх, да сиэр-туом боҕо ыытабыт, ыһыах боҕо ыытабыт, күн боҕо көрсөбүт диэбит курдук эптиэтинник туох фольклору тарҕатыы үлэбит туохтан наһаа киэҥ улахан. Бэйэҥ төһө кытаанах преподавателькиный? Мин наһаа ирдэбиллээхпин дии саныыбын. Ирдэбиллээхпин оҕо эрдэхпиттэн ону бэйэм характерым быһылаах. Ону хирэйим хараҕым эмиэ туох оҕуспатта кытаанах оҕуста. Ол иһин оҕолор бэйэлэрэ били кыырбатахпына даҕаны хайааччы көннөрү даҕаны толлоллор. Оннук айылҕалаахпын быһылаах бэйэм. Онотон бэйэн идэлээх киһи буоларын быһыытынан итинни оттон сүрдээҕин биллэҕин үөрэттээн ахан дии. Холобур ити ити сиэр-туом биһиги холобур мэнээх оттон билбэт дьон оҥорорбут игин алҕаһыырбыт сыыһарбыт элбэҕэ буолуо ээ. Аха иннин көрөҥү оттон сүбэлиирин амалыырын да буолуо да сорох дьоҥҥо холобур чэ эн оонньообукка диэн нэһилиэк ыһыаҕар барбыккын. Арай онно оттон бэйэбит дьаалыбытынан оттон ыһыахпытын аһар оттон алҕыыр хайыр буоллахпыт дии. Ону эн оннукка түбэстэххинэ хайааччыгыны дьэ ити сыыһарын Мин буоллаҕына ини хаһан даҕаны тутатына буола турдаҕына даҕаны игин хаҥарбат идэлээхпин. Харыстыыбын дьону диэбит курдук тоҕо диэтэххэ быһа аҥаран кэбиһиэн игин диэбит курдук уонна сыыһа диэтэххинэ киһи оннук ылынан куттанар буоллаҕа дии. Ону киһи санаатынан буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына киһини кэбирэппэ курдук хаҥарбаппын. Хаҥарааччым суох. Онтон кэлин буоллаҕына холобур. Хайаан олороммун сүбэлээн курдук кэлин аас бириэмэ ааспытын кэннэ эбэтэр эһиилги ыһыах иннинэ эҥин диэбит курдук былырыын оннук гыммыт этигит онтуку холобур сыыһа эҥин диэн этиэхпин сөп. А так оннук гыммаппын. Оннук аны наһаа элбэх мөккүөрдээх боппуруостары ыйыталлар. Киһи атаан эппиэттии суох курдук. Ити Эрэйдээх баай булааччы. Сахабыт сирэ наһаа киэҥ буолан итиэ инник буолу да холобур сир сир ахсын араас араастык атыннык холобур Аа, итинник баар боҕо буолла дьиҥэ атын түөлбэ улуустар түөлбэ ураты. илин эҥэрдэр олох атыннык хайыылар Бүлүү бөлөхтөр олох атыннык инник уратылаах буолаллар булу да Баар буолар баар буолар аха. Оннооҕор холобур ити киһини көмүүгэ. Сорохтор күн күн эргииринэн бараллар, сорохтор күнү утары бараллар дии. Ону буоллаҕына мин хаһан эрэ урут истэрбинэн буоллаҕына күнү утары барар, тоҕо диэххэ киниэхэ күнэ киирдэ диэн этэ. Инньэ диэн истибитим холобур да. Оттон буоллаҕына билигин күн эргийэллэр дии. Биһиги бу холобур Чаһыы да курдук. күн сиригэр биһи хааллыбыт диэн диэбит курдук. Инники икки өйдөбүл инники били ону хайдах ылыналларынан Түмки хайда эрэ арый туох инникке сыһынаһатыыбын. Судургу соҕустук да. Киһи сыыһара элбэх уонна барытын онно хайаан испэт буолла. Олоҥхоҕо төнөр буоллахха бу билигин муҥха олоҥхото, куйуур олоҥхото динниктэр элбэхтэр дии. Ити итини эн биһириигин да? Наһаа биһириибин. Тоҕо диэтэххэ итиннэ дьиҥнээх олоҥхоһуттар уонна дьиҥнээх олох бараннар. Ити былыр баара да инник куйуур олоҥхото иҥ диэн. Былыр муҥхаҕа хайыллар эбитэ. Куйуур диэн оттон куйуур диэн истибэтэҕим гынан баран былыр муҥхаҕа буоллаҕына дьэ муҥхалаан бараннар балыктарын иһэн бараннар олорон эрэннэр олоҥхолууллар эбит. Ол онтон таһаараллар буоллаҕа. А так ол чахчы муҥха олоҥхото диэн уох буоллаҕа. Аты ол муҥха олоҥхото диэн муҥхаҕа мустубут кэмнэригэр олоҥхоһут баар буолар эбит олоҥхолууллар эбит диэн. Мария Гаврильевна, арый даҕаны эмиэ бу дьиэ кэргэммитигэр кытары төннүөххэ. Аха. Эпипи куду эн кэргэниҥ ити биллэр киинэ режиссера Никита Аржаков. Сөптөн иккиэн айар дьоҥҥут. Кини даҕаны, эн даҕаны дьэ инник отон хайдах чэпчэки дуу эбитэр олорорго уустук инник икки айар дьон. Мин олох уустук да дии санаабаппын. Атыны билбэт буоллаам дии, ол чэпчэки диэхпин игин да. Миэхэ холобур кини биһи бэйэ-бэйэбитигэр олох мэһэйдэспэппит. Олох мэһэйдэспэппит. Кини мин үлэбэр холобур мэһэйдэспэт, орооспот. Кини мин кини үлэтигэр орооспоппун, кини барарын кэлэрин мин туппаппын, мин барарбын кэлэрбин кини туппат, мин кыра кэрэдэ киһин хоҕуспун эптэ, кэрийэрбин игин барарбын кэлэрбин сөбүлүүбүн. Ин хаһан даҕаны хаһан да хааччах суох биһиэхэ. Кини да өттүттэн, мин да өттүбүттэн. Олох били толору көҥүл дьоммут. Ол иһин биһиэхэ ити өттүгэр олох туох да мэһэй суох. Ити олох чахчыма этээччибин этэбин хаһан эрэ били эппиттэрэ эн кэргэннээххин да диэбиттэрэ ити тулпуттан тахсыбытым кэннэ аха кэргэннээхпин икки олох онтон эн хаһан даҕаны тугу эмэ эттэххэ эппиэтин сразу биэрэҕин дии холобур ханна эрэ барабыт диэтэххинэ эппиэтин сразу биэрэҕин дии дииллэр ото сразу биэриминэбин диибин оттон кэргэннээх дьоннор толкуйдууллар ээ дииллэр ол кэргэнэ баҕар туох буолуо оннук маннык иһин диэбит курдук холобур ыытыһуоҕайын диэбит толкуйдууллар эн толкуйдаабат эгин уох мин оннук буолбатах буоллахпыт дии. Оттон били үөрэхпит да хүннүнэн оннук эбитэ буолуо. Чоннук. Хара аты бэйэҕит олох көҥүл бэйэ-бэйэҕитигэр көҥүллүк сыһыннаһар булааххыт. Көҥүллүк көҥүлбүт. Кини да мин да. Оннук. Оттон киинэлэрэ оһуобай үчүгэйдэр дии. Оттон хин туораттан көрөн билиэтиириҥ буолуо ити. Аа, оттон мен хайхатахпына Ситиһиилэртэн үөрэриҥ буолуо. Ээ, үөрэн буллаа дии. Үөхтэхтэринэ хомойобун, кыйаханабын. Ханаархыыбын, бэйэтэ да ханаархыыр, ону көрөҕүн отто ханаархыыбын. Оҕолор туох дьарыктаах, идэлээх дьон буоллуларый? Улахан уол буоллаҕына менеджер компания массыыналары гин атыылыыр, туох кыра уол буолла ити күн компания дириэктэрэ. Күн. Күн. Ити утах отонтон утах компания дириэктэрэ. Оччотугар олох ити хайдах кинилэр дьэ иккиэн даҕаны туох эбит бу атыы-эргиэн дьоно буоллахтара дии. Оннук буолан хааллылар. Үйэ дьоно Бу айар эйгэлээх дьонтон олох атын дьон идэлээх дьон тахан кэллилэр. Ити туохтан булу дии саныыгын? Оттон хаһан баҕар оҕо улаатыытыгар төрөппүт ото иитиитэ игин суолталаах киилэр дии. Эн анаан-минээн холобур оҕолоргун улааттаххытына бизнесмен буолаарын, бу биһи курдук артыыс буолаайаххыты игин диэн эбитэр этэр этиҥ дуу хайдах? Оо, олох эппэт этим. Гынан баран улахан уол наһаа-наһаа үчүгэй били артыыс туохтаах, дьоҕурдаах этэ. Ону көрөр этим мин. Көрөр этим олох билигин даҕаны оттон хайдах эрэ онтугата баар. Ону наһаа били Айар-тутар туга тугун гынан баран олох оннук баҕатыйан баҕатыйабын диэн эппэтэҕэ ээ. Оннукка барыахпын баҕарабын игин диэн олох эппэтэҕэ. Сиэннэр ата биир эмит тыйаатырга сыһыаннаах эмиэ уохта эбэтэр баҕар сылыктаатахха ким эбит буолуон Биирим олох спорка сылдьар. Уолум буоллаҕына билигин ити Шамаев оскуолатыгар киирдэ, история туохтаах интэриэстээх да ити араһа аҕатын гиэнэ дии саныыбын кыра уол уола. Аҕата буллана наһаа кэпсэтэр оҕотун кытта наар илдьэ сылдьан манна билэ хайыыран туота гин олох экономика уонна история өттүгэр ити баран барыы курдук кыралар буоллаҕына биир кыыһым туох айар куттаах кыыс диэн көрөбүн. Аны дьиктитэ баар ийэтэ туох били нууччалыы хаҥарар буоллаа дии. Инньэ гынан булан нууччалыы хаҥарар оҕо. Уонна оло хахалыы хаҥарыан баҕарар, хахалыы үөрэнэр, хахалыы хомустуон баҕарар, хахалыы туойуон баҕарар, хахалыы ыллыы сатыыр, куолас бөҕө олох ити кыыска туох эрэ баар диэн көрөбүн ити кыра кыыспытыгар. Наһаа Баар хантан эрэ кэлии, хаһан эрэ уһуктан кэлии диэбит курдук аха. Сөп. Чэ, наһаа үчүгүйдүк кэпсэттибит. Онуттан биэриибит түмүгүн саҕана мин ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ, бу эн биэриибит саҕаланыытыгар этэ эппиин, дьэ, бу миэнэ буолбатах эбит, атын үөрэххэ киирэн көрөҕүн, бу иһин биир тугар санаан сыппат. Уонна бу кэлин тиһэҕэр, дьэ, бу күн өркөн кыһатыгар, дьэ, бэйэҕин бу хас эмит бу айар үлэҕин онно анаатыҥ, Дьолум манна эбит диэн оттон билигин санааҕа кэлэн олордоҕун дии. Оннук этэр кыахтаахпын дии саныыбын. Аһа. Мин чахчы өйдүүбүн үлэбин аһа. Үлэбин олус Ол аата сөбүлүүбүн. били муна сылдьыбыккын дьэ булбуккун. Була. Аһа. Аһа. Ити кэпсээбитим курдук этэбин дии ол. Олох уһун соҕустук да буоллар Аһа. холобур дьылхан бэйэтэ иһирдээн диэбит курдук. Ким эрэ үтэн анньан биэрэн да ол күтүөтүм да буоллун, ийэм да буоллун да хайдар барыта уол уолга били анньан испиттэр курдук. Ол иһин буолла мин наһаа өбүлүүбүн идэбин. Наһаа үчүгэй диибин. Оҕолору кытта, эдэр дьону кытта үөрэ-көтө, хаҥаттан хаҥа үчүгэй оҕолор кэлэн иһэллэр, үйэ уларыйар, оҕо уларыйар, бэйэҥ эмиэ уларыйаҕын. Ол иһин буоллаҕына турбаккын, хайдаҕын үүнэҕин, Тэҥҥэ бэйэҥ тэҥҥэ бараҕын, Аха. кыай кыайыма диэбит курдук Аха. барыахтааххын, эбээһинэһэн буоллаа диэн. Киһини үөрэтэҕин, хайдах тэҥҥэ барыан уоҕай, бара сатыыгын кыах баарына диэбит курдук. Ону, онтон, онтон үөрэбин онно. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Ити билин бэйэн эттин дии олох хайдан иһэрэ үчүгэй диигин, онуттан бу маннык олохпут хайдан иһэрэ үчүгэй. Онно биһиги дьэ бу бэйэбит төрүт култуурабытын, сиэрбитин, аһаа, туоммутун эһиги ыччакка тарҕата сылдьаргыт олус ото биһиринэр хайҕаллаах суол. Онон дьэ өссө да инникитин даҕаны эһиэхэ айар үлэҕитигэр үрдүктэ ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Чэгиэн доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну уонна өссө төгүл дьэ бу үөрэххит кыһатын, ол эбэтэр күн өркөн кыһа, үөрэх кыһата, ол эбэтэр культура уонна искусство колледжын, бу төрүт култуура салаата төрүттэммитэ 35 сылынан сүтэ эҕэрдэлиибин, бары үтүөнү баҕарабын. Махтал, эйиэхэ эмиэ бары үчүгэйи, сырдыгы, кэрэни, төрүт культурабыт сүппэтин, тылбыт-өспүт сүппэтин. Күнүгүрэ сүрбүт бүгүн хара далыгар биэриигэ ыалдьыттаата Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын педагога, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕа Мария Гаврильевна Боппойонова ыалдьыттаата. Болҕомтоот иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.